¿Está grabando ahí? Está. Dale que sí, ahí sí. ¿Te la traigo? Sí, por favor. Pará, me lo traigo. Dale. ¿Sí? ¿Ah? ¿Vale? Sí. Ya se escucha. Suena esa. Carlos. Sí. Ahí se escuchan los pesos, están acá nomás. Acá te lo que agarra con esa. No, con la pala lo vamos a agarrar. Lo vamos a probar bien abajo, por eso. Ahí. Si es que no los pillamos, si los pillamos con la mano mejor. Fíjate bien. ¿Quieres que te iluminemos? Sí, para que va a ser un poco más grande. Fíjese. ¿Se escuchan? Ahí sí. Sacate el casco. ¿Va a llegar acá? ¿Querés que saque un poco más ahí? Al revés. Tirate al revés, Mateo. Por acá, Diego. Diego. Tirá, Acostate y yo el pecho de la espalda para agarralo. sabe cuánto están. Toma, ¿querés los guantes? Toma. Vamos. Ahí se escucha. Ahí, dale. Va. Écheme tierra. ¿Y para qué filmamos todo esto? Para subirlo al Facebook, para que vean que alguien hace algo. Ahí, ahora sí, a ponerlo lo más cerca. Que los bomberos no están al doce todo el día. Mira, Sí, es verdad. Se va a ir sacando de uno. Sí. Creo que yo ya los hubiera sacado todo. ¿ah? Creo que yo ya lo hubiera sacado todo. Mira, avisar mañana. Y si me hubieran avisado, yo lo hago. No, si te quedas trancado. Que me han dado. Ahí va uno. No se ven los chocos. Acércate más, si no te van a hacer. No, hace no. Ya que está de paso, dijo que arreglar la... Ahí viene el perro. Me tiembla mucho la mano. Y no se No.